mis dos amiguitos. Yo soy Roberta y él es mi hermanito Alfonso. Hoy les voy a enseñar mi Nintendo Switch. ¡Trin! ¡Tan! ¡Magia! Ok, amiguitos, la verdad es que no me aguanté las ganas de abrirlo porque me lo trajo Santa. Santa Claus. ¿Verdad, Poncho? Y pues, amiguitos, este video se trata un unboxing de mi Nintendo Switch. Aunque como les dije, ya está abierto. Pero como quiera, no nos bajo las ganas de enseñárselo. Primero les voy a enseñar la caja, que es muy bonita, que miren. Aquí tiene donde pones el Nintendo Switch para la tele. Ahorita se lo voy a enseñar, yo ya tocándolo. Y aquí está el Nintendo Switch, su pantallita, y este es un control y este es el otro. Son colores pasteles. Y miren, esta es una edición especial, como aquí dice, edición especial. Aquí lo dicen en inglés, porque edition special, pero yo les voy a decir special edition. Entonces, ahorita les voy a decir que es edición especial. Y pues aquí viene todo. Hay un pack donde viene sí el juego y hay otro pack donde no viene, y al Santa me trajo el que no viene y ahorita les voy a enseñar. Miren. Y luego no me lo trajo Santa, me lo trajeron los Reyes Magos. Y miren, se llama Animal Crossing, es el Nintendo Switch, es el juego del Nintendo Switch. Como aquí dice, les quería decir que no viene el juego, pero lo bueno es que los Reyes Magos sí me lo trajeron. Y en el video pasado van a ver como, les voy a decir como casi casi no tengo porque Poncho me lo tiró al bote de la basura. Tan. Pues bueno, ahorita ya les dije que Poncho que... Y ahora, amiguitos, les voy a enseñar el Nintendo Switch y todo lo que contiene. Primero les voy a enseñar el Nintendo Switch. Miren, esta es la pantallita y estos son los controles. 1, 2. Y aquí ponen los controles. Ajá, aquí puedes poner los controles. Que en el próximo video de la próxima semana verán cómo voy a jugar con el Nintendo Switch. Y voy a jugar y eso con es de lo que le hablaban. Estos son para jugar a diferentes juegos. Les enseñaré lo que pasa. Y les voy a decir que yo también. Les enseñaré cómo están juntos. Solo tenemos que enseñar el ahorita me lo saco, ¿ok? No, ahora es mi. Este lo pondré aquí. En lo que Poncho hace esto, les voy a enseñar la pantallita. Es una pantallita muy bonita. Que miren, amiguitos, esta es la pantalla, muy bonita. Y como ven, yo ya le puse una placa. Que me lo había regalado. Me lo había regalado la placa, otra cosa. El Nintendo Santa para el Nintendo Switch. Y miren, amiguitos, aquí es como un control normal y corriente para aprender lo que sea, tele y lo que sea. Aquí Poncho, no, Poncho. A ver, se los voy a parar para que les estoy diciendo cómo. Los que les quería enseñar era que aquí lo puedes parar. Así. Y miren, como les voy a enseñar, aquí tengo esto. ¿Y cómo se ve? ¿Así? Aquí con esto de aquí. Aquí tiene unas flechitas y dice para abajo. Entonces, en esto, esta cosa
lo metes aquí. Ajá, y para Entonces- quitarlo para arriba. Tiene que sonar. Claro. Ajá. Entonces, miren, amiguitos, así queda. ¿Ven? Y bueno, amiguitos, miren, así puedes jugar. Así que esto les voy a enseñar en el próximo video de la próxima semana. El Tetris 99, el Super Mario Bros. 35, los juegos de Nintendo Mini, aunque ya tengo el Nintendo Mini. Los juegos del Nintendo Mini, que yo tengo el Nintendo Mini. Y los juegos del Super Nintendo, que yo no tengo el Super Nintendo. Y miren, este se llama Super Kirby Clash, que me encanta. Y nunca más. Sí, le digo. No, no me olvides. Miren, este es el juego que en el próximo video les voy a enseñar, que se llama Animal Crossing. Y pues le damos para un lado y este es el juego de Super Mario Party. Esto es para cuando estás jugando un juego, como yo tengo el Super Mario Party, pues sí lo uso. Y pues tú te pones esto y ahora agarras el control. Agarras el control y ya nada más lo haces. Siempre. ¿Cómo se pone? Así. Esto se pone así. Entonces luego vas jugando. Y ahora vamos por lo más emocionante, por lo más que todos querían, por eso lo dejaron último. Entonces esto es el lago y esto es como donde se paran, que aquí están Nick, Doc y... Bueno, nada más me sé uno que es Nick, que es este. Bueno, uno de estos dos porque son iguales, idénticos. Uno de estos dos es Nick. Ah, sí, Dunic. Este es Dunic y este es Nick. Y creo que este es Dunic, Nick. ¿Ok? Y saben que, amiguitos, que este es el único que tiene dibujitos atrás. Por eso es edición especial, porque el rojo, el de los controles grises y eso, no, nada más es puro negro. Y este tiene dibujitos sordos. Así que los tienes que encontrar. ¿Ya lo vieron muy bien, amiguitos? Pues si es sí, pues denle muchos likes. Es todo por hoy, amiguitos. Si les gustó el video, más bien, si les gustó mi Nintendo Switch y el video y todo lo demás, denle un like, suscríbanse, activen la campanita, vayan a todas nuestras redes sociales que se las dejamos aquí abajito. Y pues, bye, amiguitos. Goodbye.